Чоннуң бот идепкейжи саналдарын деткиир талазы-биле ажылчын бөлүктүң кол сорулгазы дуржулга солчуп, хөй-ниитиниң амыдырал-чуртталгазынга канчаар-даа аажок улуг шаптараазын тургузуп турар чүүлдерни болдунар-ла шаа-биле эвээжедири болуп турар. Өлүм-чидимниг орук-озал ондактарының, дерзии кем-херек үүлгедиглериниң кол чылдагааны арагада деп чыылган чон түңнээн. Колдуунда мында бо хамык черже аныяк харап болгаш озал ондактың болуп турар чылдагаан чүүден болуп турар дээрге, колдуунда шупту эзирик болуп турар чүве-дир. А бо арага ичер чүве албан чугаалап, шагдаа-магдаа ында база олуруп тур силер, көрдүңер бе? Бо чүве силерге даалганы берген, даалганы таптыг күүседир. Бир эвес көдээ хостуг чүве эрттирип турда, ону эрттирип бээр болза, чүнү эрттирип бээр сен? Башкыны эрттирип бээр болбас чүве ийин. Бажыңар араганы чок, сен артык хар машинаны ынактапкаш, ол эрттирип турар башкыны эрттирип бээр боор. Ол башкы кымга баар? Барык кожуун чонунга баар. Ынчангаш эктинде эргези, эктинде Сылдыстың эргези чугаалады берген соонда, ол эргезин ажылдазын, эргезин кылзын. А дарга кижиге, дарга кижиге даалганы берген соонда, дарга кижи даалганы таптыг күүсетсин. Барыын-Хемчик кожууннуң төвү Кызыл-Мажалык суурнуң культура ордузунга эрткен ужуражылгага чурттакчы чон хөйү-биле киришкен. Республика деңнелдиг ажылчын бөлүк Кызылга болуп эрткен хамаатыларның бот идепкейин деткиир талазы-биле чыыштың төлевилелдери-биле таныштырган. Республикада билдингир шажынчы Буян башкы, Тываның херээженнер чөвүлелиниң удуртукчузу Людмила Салчак, эртем ажылдакчызы Айлаана Монгуш, «Деткимче» социал төптүң директору Буян Ооржак, аныяктарның төлээзи Мерген Күжүгет олар дуржулгазы-биле солчуп, ону Барыын кожууннуң девискээрине калбаа-биле нептередиринче кыйгырган. А чамдык улус болза ол дагылгаже баарын чүү деп бодап турар? Аңаа хөк бодап, хөглеп баар деп бодалдыг улус база бар ам. Хөлдээн ышкаш, эът быжыр чигени ышкаш, баргаштың чүү хөглепкеш чедип кээр деп, ындыг бодалы-биле чыылгаштың дагылга эрттирип турар улус-даа бар. А чамдык улус дыка чараш кылдыр эрттирип турар. Олар болза бүдүн чыл бо дагылгадан бо дагылгага дээр канчалдыр чурттаан бис деп түңнелди кылып, дөрт ада, чеди ада өгбелеривис кымнар ол, бистиң дөргүл-төреливис, ававыстың талазындан, ачавыстың талазындан кымнар ол дээштиң, ону чугаалажып, ол бир чыл дургузунда бистиң күдээлеривис кымнар ол, келиннеривис кымнар ол, чаа төрүттүнүп келген ажы-төлүвүс кымнар ол, Тыва чуртувустуң сайзыралы дээштиң кымнар ажылдап чоруур, депшип чоруур, кандыг ат-сүлүп алган ол дээш база көргүзүп, чижек чей ол дээрге. Бир талазында күрүне кайгамчыктыг, дуу чурумнуг болуңар, өөрениңер, ажылдаңар, найыралдыг болуңар, маң-ырашка байыңар, дуу садыг-саймаадан ажыдыңар деп мындыг, ынчаан дыка чассыдып турар, ылчындадып турар, азырап турар күрүне делегейде чок чүве, ынчаан алыр болза. Шупту чурттарны көрүп ап, ол үндүрүг безин 50 хире төлээр ам. Болза-даа, ам бистиң ол четпес болган деген. Ынчангаштың анаа мен силерни эки чурттаар аргалар анаа бажын ажыр чедин, эртеден кежээйн-дир. Мен бо дүн кежээ бээр кээримде ужуралга болуп берген мен. Анаа хондур чогум эки удудум, ынчалза-даа эртен туруп кээш, дораан-на ынаар баар тур ужуражып-тыр, экизин аянны ындыг байдалдар хөй болзун деп дизеп турар мен. Ханам бир талазындан ындыг берге багай болу бээрге, шинчи эгелээр эвес, анаа эки турда-ла эки кылдыр шинчээр бис. Бээр бистер албан шуут көңгүс чедир ашта бергеш чемненмес болгай бис, үелиг чемненип аар. Өлүр деп баргаштың, эмчи барбас, бичии аарый бергеш, эмчиге барып, кадывыс камнап турган, кадып турар бис. Оон эң-не кол чүве дээрге-ле бичии муңгарал кирип бээрге маңаа, ол ындыг сээдең, мелегей, дедир, ёзулуг, эң-не бак багай муңгарал. Анаа-ла меңээ ынак эвес, мени тоовас, чассытпас, адам-ием мындыг, төрээннерим мындыг, ашаам-кадайым мындыг, ажы-төлүм мындыг, күрүне ындыг, чазак мындыг, даргалар ындыг, ламалар, хамнар, мергечи дээштиң. Анаа ындыг долгандыр эртен кежээ деп багай чүве көрбейн аан. Ийе, багай кижилер бар, мергечи кижилер бар, бак кижилер бар. Мен оларны канчаар өскертиптейн? Дузалаптайн. Дузалап шыдавас болзумза, олар оода эки болзун деп бодап, өөренип ырызыдып келген. Тенделер дээрге анаа-ла ындыг саазында тенделер апарган, шупту силер билир силер, кандыг-даа повязка чок, херээжен кижилер колдуу колдап турар, олар болза үнүштүн кылгаш, кандыг-даа түңнел чок. Ол ава кижи 119 ава, 119 ажы-төлүн өөнде кижизидип орар болза, ол үеде оларга болза кежээки чемин хайындырып берип орар, оларны эртен школаже онаалгазын кылдыртып орар болза, ынчан ам түңнел үнүп болур аан. Ынчангаш 119 херээжен кижиниң орнунга 119, 219, 319 эр кижи үнгеш, рейдилерге бо, оон соонда бо тенделерге киржир болза, дээштиг болур. Ынчангаштың рейдилерже, тенделерже база эр хиндиктиг, бодун эр мен деп бодап чоруур эр кижи бүрүзүн кыйгырып, оларның тускай даңзызын тургускаштың, ДНТ-лерже болза оларның шуптузун хаара тудуп, ынчаар ажылдадыр болза, арага-даа садып турар кижилер, кудумчуда дег ол кем-хенек-даа үүлгедиксеп чоруур кижилер дөмей-ле чавырлы бээр болур-дур ийин. Арага дугайында болза, мен дыка хөй случайлар билир мен. Бо чүгле Барыын-Хемчикте эвес, бүдүн республикада болза аныяк, бичии 13, 14 харлыг улустар плащ-пайканы ол улустарны арагадан садып бериңерем, кожан садып бериңерем дээрге, ол улустар, ол улустарга бистерге 100 акша төлээр бис, азы кырындан 200 акша төлеп бээр бис дээр. Ол улустар уже соглашаются люди. Ындыг чүвени кажан-даа кылбас болза, кижи бүрүзүнге чугаалаар болза экен, бичии улустарга арага садып, это меңээ болза противно, ана чылдыр чугаалаарга. Каш чыл иштинде болза арагалап каапкан кижи болза бодунуң безин ол идиин безин шын шилип билбес апаар. Шак-ла сегий бергештиң чүдээр каттырар боор кижи көрүп алгаш. Ам ол иштинде болза кажан 8 шакта ажылга чеде бээр кылдыр өөретпес болза, озалдавас, чүве мегелевес, ында чыткан кадаңны кармактавас кылдыр өөредип калбас болза, кандыг-даа ындыг ажыл белекчизи ол ажылче тургуспас. Ынчалгаш болза, оон эгелеп алгаш болза, боттарывыстың болза именно изиг күзелин илереткен чаңгыс чер-чурттугларывыска болза, мынча дузаны кадар болза, дыка хөй иш болза өскерлир. Июль 13-те Тываның Чазааның Баштыңы Владислав Ховалыг Ажылчын хүннү Барыын-Хемчик кожууннуң девискээринге эгелээн. Чоннуң чыыжы эгелээр бетинде ук кожууннуң, хоорайның бүдүрүлгелеринге, ажыл агыйларынга чедип, боттуг байдал-биле танышкан. Барлыктың сууралга системазы бар ындыг-ла. Аңаа баргаш черле ол база ам алды ажыг муң гектар черни суггарып болур, ол хире күштүг болуп турар. Ынчангаш ам бөгүнде болза ажылалда чүгле чартыы болуп турар, кирип турар. Эш чүге болдунмайн турар? Чүге арткан бо шөлдеривисти тургаш, сугарткаш, суггаргаштың, аңаа ол сиген-шилбиир белеткеп, картошка тарып, тараа тарып дээштиң. Чүге аңаа чонувусту тургаш, бөгүн ажыл чок чонувусту хаара тудуп болбас бис дээштиң. Баргаштың караам-биле көрүп, база бо дарга башкыларывыска деп тургаштың, аңаа барып көрдүм. Ынчангаштың ам ону чүге чугаалап турарым дээрге, дыка хөй бистиң ам бо чонувустуң аразында ажыл кылыксавастар бар болуп турар. Ажыл чок деп, ажыл бар. Кижи ам бар. Ол эгези, чүгле ажылдың эгези. Оон-даа ам чугаалажып тургаштың, чонну база дыңнап тургаш, бистиң бо коллегалар дыңнап турда, оон-даа күштелдирер бис. Ынчангаштың өг-бүлезиниң бүрүзүнге, кижи бүрүзүнге четкештиң бо чугааны, кыйгырыгны кылбышаан чугааны, ажык чугааны кылыр деп ынчаар шиитпирлеп алган бис. Мында база улуг Чөвүлел хуралды эрттирдивис. Аңаа кандыг-кандыг адырлар, кандыг-кандыг хевирлер-биле канчаар шимчээр бис? Ону чугаалаштывыс. Ам чак бээрге бо эге ажылывыстың деңнелин тургаштың көөрүн ажырбас деп бодап тур мен. Ынчангаштың черле чогумчалыг, түңнелдиг боор болур силер. Ындыг бүзүрел бар болуп тур. Барыын-Хемчик кожууннуң төвүнге болуп эрткен чыыштың киржикчилери бодунуң ээлчээнде ук ажылды сумуларга, ажылчын коллективтерге уламчылаар деп дугурушкан. Кезек үе эрткенде көдүртүнген айтырыгларга эглип кээп, чоннуң санал-оналы амыдыралга канчаар боттанып турарын хынап көөр болган. Маадыр Сандан, Шолбан Монгуш, Самдам Иргит, телеканал «Тыва 24».